Naggapo iti ili a San Vicente, iti naikan iti pamadayaw, manipod iti Philippine National Police, ani SPO por Rogelio Dabalos, at itang nagunod na iti regional, most outstanding, PNP family, iti tawin 2011, ken finalist isuna iti national category. May palagip nga rod, nga mararamit iti kastoy a pamadayaw, iti tunggal tawin, ni SPO por Dabalos, tinagabak iti Aldaw, iti panagpipili iti probinsya tayo, nga Ilocosur. Ken iso na tinang itakder, iti PNP Ilocosur, nga napan nakibinalubal, iti regional, ken national, nga naangay mismo iti Honda Provincial, iti San Fernando La Union. Dakkel met iti yaman, ti ina iti natakamat nga ili, ani Mayoran Nancy Tabanda, ken ni Police Inspector Nilo Racuma, iti naawat a pamadayaw ni Dabalos. Ket deti man iti mensahe da, ken tinasao nga opisyal. Congratulations to our SPO 4 and more power, he deserve it, yung award. Nangabak nga rin kadwa tayo ng SPO por Rogelio Dabalos. Iti deto'y search for model PNP families 2011. Sira nagsakmet ni Senior Police Officer 4 Rogelio Dabalos, iti panagpatpatang kenkwana, iti grupo iti press corps. Ditaan ako nana, nga saan nga namnamaen, ang magunod na iti nasao nga pamadayaw. Gapuanan ta ado nga naglalaban, nagnati ado nga proseso, sakbay ang napili, iti mapadayawan. Amo kalaka para kanya kag nagunod ko dito yung pamadayaw, gapo siguro iti kina PNP family man ko, iti panangi patakgal ko iti ubing ko nga nasayaat makadiyos makatao ken amuna ti agrespeto ti ubing man no nataengan ken pada nga tao ken iti panakidil ko iti amin ang tattao ken pada nga kapulisan ta nasyatmet ti panagserbita. Dakkel pa iti pinagyaman ni SPO por Dabalos, kadag iti amin nga mangitorturay, iti ili a San Vicente, iti naited dakin kuana at alik ken suporta, tapno maala na ti kastoy a pamadayaw. Na iti ingutan mi ken aktibo, suportado, haan nga mabanbanog nga mayorami, tawan sa bali hanga ni Madam Ma'am Nancy Tabanda, tamat iti ingutan ng Kapisiti Poso, ni Apo Jose Tabanda III. May pakamo nga maysa lang iti kategorya, iti nasao nga pamadayaw, ket no anya iti nagapuan iti maysa nga membro iti PNP, ken ti pamilyada, iti pinagtultuloy nga pinakipatpatang iti press corps, ken ti natakamat nga opisyal, ket ti tanga nakunana nga adaan isuna iti opat a putot, iti no naanak iti nagturpos iti kurso nga BSIT, nga agdama nga empleyado iti maysa nga review center iti siyudad ti Makati, may summit nga nurse iti pagilian iti Saudi, iti may kadwa nga ubing na, second placer met iti board exam, iti criminology, iti may katlo nga putot na, nga agdama nga membro iti Philippine National Police, anak abase iti region, ken nagturposmet iti BS Bayo iti Buridek na. Para iti press corps, Ryan Pardo.